Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, аекономика, аԥсуа бызшәа аҿиара уҳәа жәпакы азҵаарақәа ирзааҭгылан иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аиҳабыраҿы имҩаԥысит аусутә еилатәара, ақыҭанхамҩа азҵаатәқәа ирызкны аԥыза-министр агәынамӡара ааирԥшит ари аусмҩаԥгараҿы иҟоу аҭагылазаашьазы. Шьҭарнахыс абаҟақәа рыргыларазы азин ҟанаҵалароуп амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа, абри аҩыза аҳәамҭа ҟаҵан акомиссиа аилатәараҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьеи аԥсуа бызшәа аҿиареи, аекономика арҿиареи, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәеи рызҵаарақәа ирзааҭгылан иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аԥсны Ахада иҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵо игәаанагара аартны иҳәеит. Убри аан иалкаан аҳәынҭқарра аекономика алҵшәа бзиалатәи аҿиаразы ихадаратәны ииԥхьаӡо ахырхарҭақәа. Ажәабжь нарҭбааны Елана Лашәриа ланҵамҭаҿы. Ас еиԥш апресс-конференциа амҩаԥгара уажәшьҭа итрадициахеит, уи мҩаԥысхьан ҵыԥхгьы ашықәс аламҭалазы. Уахь ааԥхьара рырҭоит аҳәынҭқарра амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа. Аиҿцәажәара иалагаанӡа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит дшазыхиоу гәаартылатәи аицәажәара, иахьынӡауала иаартны рҭак шыҟаиҵо, ирҭо азҵаарақәа зегьы. Уажәааигәа иҟаз ааԥхьара ашьҭахь адҵақәа ирыҭаз ҳарҭ ҳаструктурақәа ироуроуп анагӡара. Адагь ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, аҭагылазаашьа мариаӡам. Иҟоуп азҵаарақәа имариам ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟаҿ, иҟоуп азҵаарақәа иахьа ҳарҭ рыӡбара ишымариам баны, ҳаизыҟазаашьа ҳара ҳҳәынҭқарреи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳакәша-мыкәша иҟоу, абри зегь уаҩҵас ҳазхәыцны, уаҩҵас аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иахьатәи ҳаиԥыларагь зызку гәаартыла аицәажәара. Актәи азҵаара азкын ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа, ирзааҭгылан ақыҭанхамҩа знапы алаку ауаа ацхыраара рыҭаразы аҳәынҭқарра иоунашьҭуа акредитқәа ртәгьы. Азҵаара аҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аҳәынҭқарра анапхгара ақыҭанхамҩа аекономика шьақәзыргыло ахырхарҭа хадақәа иреиуан ишырыԥхьаӡо, убри аҟынтә алшарақәа зегьы ақыҭанхамҩа аҿиара ишазкхо. Убри аан ирзааҭгылан аекономика шьақәзыргыло егьырҭ ахырхарҭақәа ртәгьы. Аекономика ашьақәыргылараҿы, хымԥада, иахәҭоуп ахцәажәара ақыҭанхамҩа, акурорттә ҭагылазаашьа, атуристтә ҭагылазаашьа иахьа иҟоу, ихадароуп ҳәа ҳазлацәажәо абарҭ аганқәа аекономика аҟны. Ихадароуп, иахьа ҳаламцәажәар, хымԥада, иауӡом афымца лашара иахырҟьаны иҟоу апроблемақәа. Аиаша азыҳәан, рызегь абарҭ азҵаарақәа хадароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҟазароуп иарбанзаалакгьы абри ҳазлацәажәо аусқәа рҿы, аха иара абри ааԥхьара аҟны программа ҳасабла акәӡам изҭишааз. Уаҟа иарбан аекономикатә ҭагылазаашьа, раԥхьатәи ашьаҿақәа иҟаҳҵаран иахәҭоу ҳәан. Уаҟа иара абри аекономика ҳаналацәажәоз, уа иагәыларгылоуп абарҭ азҵаарақәа имаҷзаргьы, аха иаҳа ихадароу ҳәан аганқәа рҿы аус ахьаҳуша. Уа иарбоуп акредит ҭагылазаашьа, уа ҳалацәажәоит ақыҭа ацхыраара иаҭатәу ҳәан. Сгәы иаанагоит, имаҷзаргьы алацәажәара, уи иаанагаӡом иаҳхашҭит ҳәа. Атема иацҵо аҳәынҭқарра ахада иҳәеит ақыҭанхамҩа ашьҭыхразы иазԥхьагәарҭо аусқәа рымҽхак шыҭбаау. Рауль Ҳаџьымба иажәақәа рыла, Аԥсны ахадара хықәкы хадас ирымоуп абжьаратә бизнеси абизнес маҷи знапы алаку ақыҭанхацәа иахьынӡауала адгылара рыҭара, рыцхраара. Зныкымкәан, ҩынтәымкәан иаҳҳәахьеит, аԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп, абри акредит аусура иахьа ҳазлагаз амҩаԥгара ақыҭа аҟынгьы уаҩҵас иарбатәуп, амаҷтә бизнес аума, абжьаратә бизнес аума, дызусҭазаалакгьы уаҩҵас аус зурц згәы рҭоу рзыҳәан абри аҭагылазаашьа иаԥҵатәуп, дара рҟынӡа аԥара наӡартә еиԥш, дара русгьы алҵшәа иоуртә еиԥш, даргьы иазхәыцроуп аҳәынҭқарра имцхәу аԥара шамам. Ироуз аԥара рхы уаҩҵас иархәан, иеиҷаҳан, аусқәа нарыгӡартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵароуп. Ажурналистцәа зызҿлымҳаз азҵаарақәа рацәан, урҭ рыбжьара иҟан акоррупциа аԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу аминистрцәа реилазаара аусура, фымцалашара аҭагылазаашьа, ҳәарада, иазымҵаакәа иавымсит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа азҵаарагьы. Лымкаала иалацәажәан ахада иҿы иаԥҵоу аԥсуа бызшәа аҿиаразы акомиссиа аусура атәы. Иазгәаҭатәуп мышқәак раԥхьа уи напхгаҩ ҿыцс дшаҭаз, иара убасгьы Аԥсны Ахада ицхырааҩыс иҟоу абызшәадырҩ Ҭали Џьапуа. Азҵаара аҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, абызшәа аҿиаразы зынӡакгьы ҟаҵам ҳәа ҳәа ҳәара шиашам, аха макьана иҟоу алҵшәақәа шмаҷу, уи аганахь ирласны зыӡбара иалагатәу еиҳа ишырацәоу. Азакәан иҳадаҳкылаз аҟынгьы иарбоуп ишаҭаху ацхыраара, аинформациатә хархәарҭақәа иҟоу рызегьы рҿы абжеиҳара ԥсышәала ицәажәартә еиԥш, ианылартә еиԥш. Аха иацхраама аҳәынҭқарра уи аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара? Иҟаӡам. Изыхҟьаз уи ҳара ҳфинанстә ҭагылазаашьоума, ҳарҭ уаҩҵас ҳацныҟәара ахьазымхазоума? Абри шықәсык аҩныҵҟала еилырганы, аамҭа кьаҿ ала, шықәсык аҩныҵҟала аус адаҳулартә иҟаҳҵароуп. Исаҳауеит, иаҭахума аиҭакрақәа азакәан аҿы ҳәа. Сгәы иаанагоит, азакәан аҟны иаҭаху-иаҭахыму иара аус абри аҩныҵҟатәи аамҭа иалагӡаны ашықәс иаҳнарбап. Агьырахь иаҭаххар, иалаҳгалартә еиԥш иҟаҳҵароуп, иҳарӷәӷәароуп абарҭ аусурақәа. Даҽа знеишьак ҳамаӡам. Ҳшаԥсыуоу аҳәынҭқарра ҳдырырц ҳҭахызар, ҳшаԥсыуоу агьырҭгьы ираҳартә, ирдырыртә еиԥш, иҳацныҟәартә еиԥш, аԥсуа ҳәынҭқарроуп ҳәа ԥсыуала ҳцәажәартә еиԥш, ҳқьаадқәагь ԥсыуала ианылартә еиԥш, азакәанқәа аԥхьа инаргылан, иахьа иарбанзаалак усҳәарҭак аҟны ԥсышәала ҳқьаадқәа цәажәо иҟалартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара иацҵо иалацәажәан Аԥсны аҩныҵҟа лассы-ласс иуԥыло аӡыргаратә ҟазшьа змоу акыдҩылақәа рбызшәа ацқьаратәгьы. Убри аан иҳәан, аиҳаран урҭ ирну агхақәа аԥсшәа ҳаҭыр шыладырҟәуа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аиҳабыра рҟынтә адҵа шыҟоу, ари азҵаара ҷыдалатәи ахылаԥшра аҭараз. Хымԥада, иаарласны абарҭ азҵаарақәа ҳрыцныҟәартә иҟаҳҵароуп. Зны-зынла уанахәаԥшуа, иубартә иҟоуп, абри аԥсшәала уаԥхьозар, абри иара ԥсышәала аиҭагара урысшәахь еиҭаугозар, абри ишиашоу еиҭаргарц иалаго. Аҵакы ацәыӡуеит уи аамҭа азыҳәан. Ма иара урысшәала, ԥсышәала ианеиҭарго, аурысшәа аҟны даҽакуп иаанаго. Аԥсшәа аҟны даҽакала ианыло. Убри азыҳәан абарҭ зегьы хәыҷӡак иадамзаргьы ахылаԥшра рыҭатәуп. Убри азыҳәан иара акомиссиагьы аус ауроуп, иалахәхогьы ауааԥсырагь абри уаҩҵас ахылаԥшра арҭароуп. Апресс-конференциа мҩаԥысуан сааҭки бжаки. Ари аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарра ахада рҭакқәа ҟаиҵеит 10 зҵаарак иреиҳаны. Елана Лашәриа, Роберт Ламиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апресс-конференциа аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб аусутә еилатәара мҩаԥигеит ақыҭанхамҩа азҵаатәқәа ирызкны. Уи имӡакәа иҳәеит ари аусхк аҭагылазаашьа агәынамӡара шизцәырнаго. Аилатәарахь иааԥхьаз ақыҭанхамҩа министр Ҭемыр Ешба, ақыҭанхамҩатә раионқәа рхадацәа, анхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аҵыхәтәантәи аамҭа иалагӡаны ирылшаз уадаҩрақәас рҿаԥхьа ицәырҵуа, насгьы анхамҩақәа рҿиаразы гәҭакқәас ирымоу иалацәажәеит. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба инарҭбааны дазааҭгылеит излацәажәоз азҵаатәқәа ҳаамҭазы рҭагылазаашьа. Ииасыз ашықәсазы ари ахырхарҭала имҩаԥгаз аусура аԥыза-министр иирдырит. Артур Амқәаб агәынамӡара ааирԥшит ақыҭанхамҩатә рбагақәа рзы. Иара иазгәеиҭеит уи аганахьала аҽырӷәӷәара шаҭаху, аус алҵшәа аиурц азы абжьгарақәа ҟаиҵеит. Иҳәеит иахьа иҟоу арбагақәа шышьҭыхтәу. Уи арахәи аҵиаақәеи рааӡара, ачаитәи ацитрустәи культурақәа уҳәа аусхкқәа зегь рыла. Иазгәеиҭеит ари аганахьала иҟоу ацәажәарақәа ирҟәыҵны аус напшарктәу. Ааԥынтәи аамҭазы амхурсҭақәеи абаҳчақәеи аус рыдуларазы адҵақәа риҭеит араионтә ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Я хочу вам сказать, что по каждому району, мы сегодня общее вам сказали, по каждому району мы будем с вами садиться. Через 2 недели, у меня сейчас просто времени нету, мы будем садиться и у вас проводить совещание по всем этим вопросам. Это будет и ваши отчеты тоже. О том, чем вы намеревались сделать. Хочу вам сказать, что должны планы увеличиться во всех касающихся, ну, давайте по отраслям: животноводства, растениеводства эфирно-маслянистые культуры, я имею в виду технические, это чай и всё остальное. Мы с вами определили только контуры. Я хочу услышать от вас конкретику. Убри аан араионқәа рқыҭанхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит дара рнапаҵаҟа иҟоу анхамҩақәа аус рыдуларазы ԥынгылақәас ирызцәырҵуа, проблемақәас ирымоу атәы. Ирҳәеит раԥхьаӡа иргыланы дара анхамҩақәа шышьҭыхтәу. Аилатәараҿы иазгәаҭан анхамҩа аусхк аҿиаразы раԥхьаӡа иргыланы иара асистема шыԥсахтәу, азнеишьақәа шырҿыцтәу, анхамҩа знапы алазкырц зҭаху ауааԥсыра рзы иахьатәи аамҭа иашьашәало аҭагылазаашьақәа шырзаԥҵатәу. Ҳара абри ажәытә ҳзышьцылаз аколхозқәа, асовхозқәа ауаа еизганы еиҭах аус дыруны, уи аамҭа цахьеит. Иахьа аамҭа ҽакала аҽаԥсахит, аӡәы ииашаҵәҟьаны ақыҭанхамҩа иадҳәало аусқәа хаҭала бзиа ибаны иаҿу дыҟоуп. Убырҭ ҳархаҵгылароуп, убрахь ҳхы ҳархароуп, убра иҟалоит алҵшәа. Избанзар, уажә ҳара иаҳҳәар азин ҳамоума Аԥсны акәац ыҟаӡам ҳәа? Аԥсны акәац ыҟоуп, ҳауаажәлароуп убри аазрыхуа. Иҵегь иаадрыхратә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭар, хымԥада иаадрыхуеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа ахәҭа хада шьақәзыргыло акәны иҟоуп ачаитә культурақәеи ацитрустә нхамҩеи. Урҭ раалыҵ ахашәала анашьҭуа иҟаларц азы аџьармыкьаҿ аконкуренциа рымазароуп. Артур Амқәаб иҳәеит, ақыҭанхамҩа атәаалыҵ атәыла аҩныҵҟа еиԥш анҭыҵгьы аҭиразы аҭагылазаашьа шаԥҵоу, уи ҳхы иаҳархәар шакәу. Атәылаҿ иҟоу ақыҭанхамҩатә дгьылқәеи аҳауатә ҭагылазаашьеи иалдыршоит ааглыхратә аалыҵ аизырҳара, аекономика аграртә сектор арӷәӷәара ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба. Аилатәараҿы иҳәан аграртә политика ашьаҭанкыла аԥсахра шаҭаху. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аҳәынҭқарра ахьчара амаҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩс аполковник Руслан Измаилов дҟаҵоуп. Аҳәынҭқарраҿы шьҭарнахыс абаҟақәеи агәаларшәагатә дыргақәеи рыргылареи ркыдҵареи рзин ҟанаҵалароуп амонументалтә ҟазаразы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара азиуеит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Иахьа имҩаԥысит акомиссиа актәи аилатәара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Акомиссиа иалахәуп атәылаҿы еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа, архитекторцәа, аҟазара аусуцәа. Иара напынҵас иамоуп идыргыло абаҟақәа, мамзаргьы аҭыӡқәа рҟны икыдырҵо агәаларшәагатә дыргақәа рпроектқәа рыхәаԥшра, анаҩс иаҭаху-иаҭахыму алкаа аҟаҵара. Аус ҳалагап, еиҿаҳкааз акомиссиа, сгәы иаанагоит, аамҭа ааит, даараӡа иаҳҭахуп. Иҟаҳҵахьоу аҭашықәсагьы маҷӡам, аха ари зегьы иаҳагьы еиӷьхарц азыҳәан ҳахылаԥшыроуп. Акомиссиа аилатәара мҩаԥнагоит аҭахра анцәырҵлак. Амчра иамоуп ҳәа иԥхьаӡоуп акомиссиа алахәылацәа рзеиԥш хыԥхьаӡара ҩба ахԥатәи ахәҭа ныҟәо. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи рыхьчара аминистр Ельвира Арсалиа илҳәеит, ас еиԥш акомиссиа аԥҵара аҭахны иҟоуижьҭеи акыр шыҵуа. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп иара акомиссиа шәахьахаҵгылаз. Ари акомиссиа иахьа нас ицәырымҵит аидеиа, шаҟа иаҳҳәои, хәба-фба шықәса рҵоит, еиҳазаргьы ҟалап. Иара баҟак аныҟарҵо, асахьаҭыхыҩцәеи аҟазараҭҵааҩцәеи еизганы акәымкәа, иара еснагь арҭ апроектқәа ирыхәаԥшуа, нас ахәшьара азҭо абас комиссиак аиҿкаара. Ииашоуп, ҳадхалеит, шықәсык ҵит, аха иара аԥҟара ашьақәыргыларагьы даара имариаӡамызт. Абаҟақәа рыргылара аус аҟны акраҵанакуеит асахьаҭыхыҩцәеи архитекторцәеи русеицура. Ари аҩыза аимадара аныҟам ауадаҩрақәа цәырҵуеит, иҳәеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы игылоу абаҟа ҿырԥшыс иааганы. Архитекторцәеи асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи русеицура ахьмаҷыз иахҟьаны, са сахаануп, ҿыц абни абаҟа метрки бжаки аекскаваторқәа ааганы ашьҭыхра ҳақәшәахьеит. Акомиссиа алахәылацәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит излацәажәоз азҵааразы. Иазгәарҭеит еицырдыруа ауаажәларратәи, аполитикатәи, арратәи усуцәа рбаҟақәа рыҟаҵаразы ҳаԥхьаҟа аконкурсқәа шрылаҳәахо, урҭ ирызкны еиҿкаахо апроектқәа акомиссиа аилатәараҿы ишалырхуа, анаҩс шакәхо дара рықәыргылара азин аныҟало. Аԥыза-министр Артур Амқәаб акомиссиа алахәылацәа рнапы ианиҵеит ҩымчыбжьа ирылагӡаны иҟоу ажәалагалақәа ҳасаб рзуны, акомиссиа аусушьазы аԥҟара адкылара иаздырхиарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аспирантцәа Саида Возбеи Асҭанда Ҳашԥҳаи ркандидаттә диссертациа ахьчара. Уи шымҩаԥысуаз гәалҭон ҳкорреспондент Милана Адлеиԥҳа. Аусумҭа ҳаамҭазы Аԥсны аетнографиатә процессқәа атемала Асҭанда Ҳашԥҳа лкандидаттә диссертациа хьчан. Аԥсны аҩныҵҟа иарбан ԥсахрақәоу иалагалаз аетнографиа аганахьала дазааҭгыло иазгәалҭеит, иагьа уадаҩрақәак ыҟазаргьы ишалшо ҳдемографиа ашьҭыхра. Лажәахәаҿы иаалгеит аиҿырԥшрақәа, аԥсреи аиреи аҭаацәара алалара, урҭ реиԥырҵра. Иара убас иалкаан иазгәалҭеит Аԥсны иқәынхо ажәларқәа хыԥхьаӡарала аизырҳара змоу атәы. Лара лкандидаттә диссертациа ахьчараҿы напхгаҩыс дыҟан аҭоурыхҭҵаарақәа рдоктор Ҭемураз Ачықәба. Иахьатәи сықәгылара изызку акандидаттә диссертациа ахьчароуп. Тема хаданы сиқәгылоуп, урысшәала исҳәоит, нас, этнодемографические процессы в современной Абхазии. Изызку убриоуп, актуалра аҭҵаара, иахьатәи ҳАԥсны тәи ауаажәлар иқәынхо етнодемографиа лганахьала аилкаара. Аха лымкаала иалҳкааз убриоуп, аԥсуа милаҭ ҳа ҳҿы Аԥсны иқәынхо, нас аурысқәа, аерманқәа, агрекқәа, ақырҭқәа, атәым милаҭқәа иқәынхо рызынгьы еиҿырԥшны анализ аҟаҵара, убриоуп изызку, актуалра зцу аусумҭа. 20-тәи, 21-тәи ашәышықәса алагамҭазы ақырҭуа-аԥсуеи аҩада ирландиатәи аимакқәа рҭоурыхи рполитикатә аспектқәа, урҭ реиԥшызаареи реиԥшымзаареи атемала акандидаттә диссертациа лыхьчеит Саида Возба. Лажәахәаҿы дазааҭгылеит урҭ аконфликтқәа мзызс ирымоу, насгьы атәылаҿы аимак-аиҿак иҟоу рҭышәынтәаларазы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Саида Возба лдиссертациа наукатә напхгаҩыс даман аҵарауаҩ Виачеслав Чирикба. Сложностей было немало, потому что в рамках нашего института и университета достаточно тяжело найти литературу именно по Ирландии. Вот. И, конечно, было много сложностей, и, слава богу, есть много добрых людей, которые помогли и находились за пределами, вот, там, в Европе, которые мне высылали литературу, и когда была у меня возможность побывать в Европе, то есть я работала в библиотеках и, соответственно, вот так вот собирала материал. Аҵыхәтәаны иалкааз акомиссиа рыбжьы рҭиит Асҭанда Ҳашԥҳаи Саида Возбеи ркандидаттә диссертациа рыхьчеит ҳәа. Урҭ ирыхҵоуп аҭоурыхтә кандидат ҳәа ахьӡ. Милана Адлеиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит аҽыхәшәтәырҭа ҿыц «Аҳәса ргәабзиара ацентр» захьӡу. Уи еиқәыршәоуп зхаҭабзиара ҳараку амедицинатә мыругақәеи аԥышәа бзиа змоу аусзуҩцәеи рыла. Ацентр аиҿкаашьеи уи ахықәки Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Нана Гамгиа дҳақьымуп, хаҭала иуҳәозар, онколог-маммолог. Лара лзанааҭ ала илдыруеит аҳәса ргәабзиара иадҳәалоу зегьы. Изызҳауа аҿар аԥеиԥш бзиа рымазарц ихадароуп аԥҳәыс лгәабзиара, лҳәоит лара. Акыр шықәса раахыс илымаз агәҭакы налыгӡеит, иаалыртит агәабзиаратә центр. Аҳәса ргәабзиаратә центр «Мама» иазыхиоуп раԥхьатәи аҭааҩцәа рыдкылара. Араҟа аус руеит аҳақьымцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, аԥсихолог, онколог, гинеколог уҳәа. Еиҳарак хырхарҭас иамоу ари ҳаклиника, ари аԥҳәыс илыдҳәалоуп, агәыҳәԥы иатәуп. Аԥҳәыс лпроблемақәа, илҭаху, иара ус дзазҵаауа лызҵаарақәа ҭакда иаанхарын ҳәа ҳәоуп. Ацхыраара рауеит, сгәы иаанагоит, иргәаԥхап, ирыдыркылап, ирыхәап. Ацентр аҳақьымцәа еиҳарак шәышьҭра арҭоит акьыба-чымазара. Иара заа ашьақәыргыларазы ҷыдала иахәан абри амыруга, ауаҩы иқәра иахьмырԥшыкәа ачымазара ицәа иналашәа инаркны аарԥшра алзыршо алабораториа акәзар, еиқәыршәоуп иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла. Иҟоуп агинекологцәа, дыҟоуп ендокринолог, иҟоуп УЗИ кабинет, алабораториа, еиуеиԥшым анализқәа зегьы иахьрыдыркыло, иахьрыхәаԥшуа. Иҟоуп, ара иҳамоуп также маммограф, иара убасгьы амаммограф. Ацентр аартра аҵак ду амоуп ҳтәылауаа ргәабзиара ахьчаразы. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов хаҭала даҭааит, игәеиҭеит уи аиқәыршәашьа ахә ҳаракны ишьеит. Аҳәынҭқарра ацхыраара рнаҭалароуп ас еиԥш иҟоу апроектқәа, азгәеиҭеит иара. Ацентр аартра иалахәын иара убас аҳақьымцәа, Нана Гамгиа лколлегацәа, лара лнапы злалкыз аус аҿы адгылара лызҭаз. Ари аҵара ду далганы Москва аус лухьеит, диплом бзиақәа, акатегориақәа шьҭыхны лыман дааит, убра даанымгылаӡакәа, абра еиҿкааны, абри ахарџьгьы аҭахуп, убри ахарџьгьы гәаҭаны, зегьы рыла ирманшәалан иҟалҵеит. Еилкаауп агәабзиара ауаҩы иԥсҭазаараҿы аҭыԥ ҷыда шааннакыло. Уи ануашәыроуп сеиқәырхагас иҟоу аҳақьымцәа рыцхыраара ауп. Аҭакԥхықәра дызцу рус аҿы ихадароуп ишыҟазаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаара аиқәырхара. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изадоуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра ҳаракуп. Ашьха аԥсҭҳәақәа хылоит, Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа, уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны амрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа, уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 4 градус, ҽынла 12 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 4 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, февраль мзазы ашәҭқәа ирласны ирызҳауазар, март мзазы ԥхарахоит. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.